Bienvenue dans le studio de Comico. Nou pe zwenn enn komedienn zordi ki mo pa mem bizin prezante, telman dimoun tour li, sa fe kanmem 23 an, Sarah. Hein? Exactement. 23 an depi to pe fer riye, depi mo lor lasenn. To pa'nn res lor lasenn la, depi 23 an. Non, mo pa'nn res lor lasenn, mo ena lakaz. Mo pa dormi leve lor lasenn, mo ena lakaz. Alor, 23 an depi ki mo'nn tom, koumsi dir, dan le chaudron de Comico. E ofet, mo'nn koumanse alekol, mo ti fer, mo rapel, alepok, mo ti fer Misie Minor, sete enn rol dom avek moustas, pantalon, lot, lot, vwazin de palie. Sa to ti ena sa dan twa depi bien, depi zanfan? Depi zanfan, mo panse mo ti enn tipe komik, me mo ti bien timid. Mo ti enn dimoun trankil. Twa timid? Wi, mo ti trankil, timid, ti bizin lager koze ar mwa. Me par kont, kan mo mont lor lasenn, be pa bizin lager koze ar mwa. Okontrer, bizin dir mwa, aret koze. Non, me sa inn sanze, aster, dan lavi isi, nou konn twa kontan koze. Sa fim la, to pe rakont, pa rakont sa fim la. Non, la, sete avan. Me vwala, mo'nn tom Comico, sete kareman, koman dir, enn azar. Mo ti ale pou enn casting, pou enn pib, enn corned beef. E vwala, e la, mo'nn ranpli enn fis, e kan mo'nn ranpli fis la, dimoun la dir mwa, "Ah, to kontan teat?" Mo dir, "Ah wi, mo kontan teat." Be, ok. Epi, apre de ou trwa semenn, Miss Duval Verdon, li telefonn mwa, e ofet, ena tel personn ki'nn donn mwa to nimero telefonn, to fer teat, to ti pou interese fer enn casting? Mo dir, "Be, pourkwa pa?" Mo'nn ale, mo'nn pas casting. E mwa, mo'nn bliye sa, anfet. Wi, mwa, mo pa bliye. Wi. Eh ben, se parski se to semin. Pas casting, e premie rol ki mo ti ena pou amene, sete le rol d'enn prostitie. Ok? Johnny. Johnny, exactement. E mo'nn pas casting, tou inn bien pase, lot, lot. Me par kont, kan mo'nn al lakaz, zame mo pou bliye sa. Mo'nn dir mo mama, wi, mo'nn pas casting, be mo pou amenn rol la. Mo pa'nn dir ki rol o komansman. E kan mo'nn dir ki rol, lafaya, sangat inn leve, kouma nou dir. Ah, wi. Parski bolfam pa ti tro dakor. Bon, li bon ki seki Sarah pe dir, mo explik zot enn tipe ki ena, bon, 23 an de sela. Deza, Comico mem ena 32 an, donk se pa lwin. E 23 an de sela, lavi, lespri, sa kiltir teatral la, ti ankor pe koumanse. Alor, pran sa, imazinn twa, to pe zwe enn rol prostitie lor lasenn avek Comico, ki sa sinema la, ki sa laont la, dimoun ki pou dir. Se exakteman seki ti dir, dimoun ki pou dir, dimoun gagn onte, to pa onte, bann zafer koumsa. E sa, se pas dan bann kap la, e se retrouve azordi an 2026, se tout enn semin. Se tout enn semin. Bon. Savedir kan to'nn fini to Form 5, kan to'nn fini to lekol, apre, lerla, to travay, se bon. Bien sir, mo'nn koumans par bann ti boulo, mo'nn travay dan pizzaria, mo'nn travay dan enn gran magazin duty free, lot, lot. Epi, mo'nn retrouv mwa dan de lasirans. Ziska mintnan. Super, super. E Sarah, on retrouv twa dan lasirans e osi apre dan to bann moman de